laga naam, moi laga naam toh hoile Book of Life te nai koile, hell te jabo toh, norok te jabo toh. Kandi kandi kena, "Isor, morom para ami laga naam toh likhi dibi." Naparibo. Prithibi thaka manu khan bhabna kuri ase, khabo, aji khabo, party kuribo, masti kuribo, muri jabo, khatam. Hoile bi, ami khan muri ja piche te khatam nohoi. Mura piche te asol life toh shuru hobo de. Hallelujah. Aji Isor la kotha para ami kobole mon thaka toh hoile, mura piche te ami khan laga life toh, mura piche te atma toh hoile, etu piche te kenika hobo, ki face kuribole ase? Bible para, Isor la kotha para, Bible para ami khan ekta, duita ami khan bhabna kuribo. Sabse poila ami khan ketia Romans chapter 14, verse 10 to 12, ami khan ketia pure. But why dost thou judge thy brother? Or why dost thou set at naught thy brother? For we shall all stand before the judgment seat of Christ. For it is written, "As I live, saith the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess to God." So then, every one of us shall give account to himself to God. Sabse poila, jetia apni aro moi muri jabo, Isor laga age te ami khan khara kuribo. Isor laga age te ami khan khara kuribo. You will stand before the judgment seat. Jisu laga age te ami khan sob khara kuribo. Etu judgment seat koi, kotha faisla kura laga age te ami khan khara kuribo. Ji hoile bi ami khan khara kuribole ase. Polabo naparibo. Ami khan polabo naparibo. Jetia apni aro moi muri jabo, apni laga atma, ami laga atma, ji hoile bi khara kuribo. Whether he be believers or non-believers, righteous or unrighteous, bhal manu hobi, biya manu hobi, dharmik hobi, dharmik nohobi, pabitra manu hobi, letera manu hobi, Jisu laga age te ji hoile bi judgment seat te khara kuribo lagibo. Hallelujah. Etu para sabse poila ami khan janibo lage, jetia ami khan muri jabo, etu piche te ki hobo? Isor laga age te ami khan judgment seat te khara kuribo. Isor para apni aro moi ke etu kotha faisla kuribole karne, judge kuribole karne ami khan khara kuribo. Ji hoile bi khara kuribo. Etu number one ase. Second hoile ami khan sabo, ami khan ketia Revelation chapter 20 verse 12 para 15 tak ami khan sai, yate ki koi ase ami khan sabo. And I saw dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another books was opened, which is the book of life. Sabse poila ami khan ketia muri jabo, ami khan judgment seat te ami khan khara kuribo. Isor laga age te ami khan khara kuribo. Etu piche te Bible te koise, "The book of life will be open. The book of life will be open." Jiban laga kitab to khulibo. Mister A, Mister John, apni laga naam to ase na nai? Jonah, apni laga naam to Book of Life te ase na nai? Silansen, apni laga naam to Book of Life te ase na nai? Apni laga naam, moi laga naam to Book of Life te ase na nai? Etu sabo. Aro jodi apni laga naam to hoile Book of Life te nai koile to apni to hoile to khatam. Apni to khatam. Isor logot thakibo naparibo. Isor logot thakibo naparibo. Ami khan etu register kuri ase. Ami khan school te hobi, college te hobi, ami khan naam to register kuri ase. Kile? Join kuribole karne. Etu school te join kuribole karne, college te join kuribole karne, ji te hoile bi, job te hoile bi join kuribole karne ami khan laga naam to thakibo lage to. Naam to thakibo lagibo to. Naam to nai koile apni college te apni join kuribo naparibo to. Apni uniform thik thak lagai kena ami college jai ase de, school jai ase de, nohole army la dress lagai kena, sipai la dress lagai kena ami camp te jai ase de. Apni laga naam to nai to. Jabi. Apni laga naam to ite naam likhi kena ase, jabi. Khetai dibo to. Etu nishina. Apni laga naam to hoile Book of Life te nai koile heaven te jabo naparibo. Second hoile, jitia apni aro moi mori jabo, apni laga atma, ami laga atma tu hoile Jisu laga age te khara kuribo, etu piche te book of life tu khulibo. Sabo, hey, apni laga naam tu nai tu. Hey, apni laga naam tu ase tu. Etu kotha ase de. Hey, biswas manu khan, apni laga naam tu hoile, ami laga naam tu hoile. Jetia apni aro moi muri jabo, aro ami khan Ishwar laga age te khara kuribo, etu laga somai te, apni laga naam, moi laga naam nai koile, kiman mon dukh laga kotha ase, kiman mon bikha laga kotha ase. Ami khan Christian hoi kena aise, 50 saal hobi, 100 years hobi, nohole ami iman Ishwar kotha koi koi kena ahi ase. Jodi muri jai kena, atma Ishwar laga age te khara kuribo. Etu laga somai te jodi Ishwar para kobo, "Your name is not written in the book of life." Apni laga naam tu hoile jiban laga kitab te nai. Kiman mon dukh laga kotha ase. Kiman mon bikhabo. Kile mane ami khan jani ase. Jodi apni laga naam, moi laga naam tu hoile book of life te nai koile, hell te jabo to. Norok te jabo to. Etu laga somai te kandi kandi kena, "Isor, morom para ami laga naam tu likhi dibi." Naparibo, naparibo. Ami khan jinda thaka time te, bhal thaka time te hi, ami khan Ishwar laga ichha te ja manu khan hi, pabitra, sapha thaka khan hi, tai laga naam tu hoile likhibo. Tai laga naam tu likhibo. Etu kotha ase. Etu para mura pache te, Ishwar laga age te khara kura pache te, jodi apni laga naam tu nai koile, aya ko hobo de. Etu karne second tu hoile, book of life will be open. Etu jiban laga kitab tu hoile, etu khulibo de, khulibo de, etu ase. Third tu hoile, ami khan kita Malachi chapter 3 verse 16 te sai, tate ami khan pa ase. Then they that feared the Lord spake often one to another, and said, and the Lord hearkened and heard it, and a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord and that thought upon his name. The book of remembrance. The book of remembrance. Etu ki ase? The book of remembrance. Etu ami khan ke yaad dilai dia laga kitab. Yaad dilai dia laga kitab. Etu koi ase de. Pioneers khan, ami khan kitia golden, etu jubilee, silver jubilee, etu ami khan kitia celebrate kuri ase. 25 years celebrate kuri ase, 50 years celebrate kuri ase. Etu laga somai te ki kuri ase? Pioneers khan, founders khan, jiman jon biswasi manu khan para bhal kam kurise. Jiman jon etu church karne, prayer center karne, nohole ki hole bi, ji laga founders khan hobi, 50 years, etu ami khan celebrate kura laga somai te, etu khara kuri kena, etu book of remembrance, record ta khuli kena, pioneers khan, poila, poila dukh kuri kena church khula khan, jiman jon para khulise, tai khan laga bhal kam khan, bhal kam khan, sob manu opor te yaad dilai di thake. Aya, tai iman dukh pa kena khulise. The book of remembrance. Tai pahori kena thakibo pare, 50 saal pachate. Pahori kena thakibo pare, hoile bi utu time te sob khuli kena puribo. Aya, iman sacrifice kurise naki? Iman dukh pra kam kurise naki? Oh, ami khan laga pioneers khan sabi. Iman dukh pra kam kurise naki? The book of remembrance. Itu nishina. Jitia apni aro moi muri jabo, Ishwar laga age te ami khan khara kuribo. Utu time te Ishwar pra kitab to khulibo. The book of remembrance. Bible te koise de, jiman jon Ishwar ke honor kuri ase aro bhoi kuri ase, tai khan laga itu bhal kam khan to book of remembrance te likhi dise koise. Written, written likhi dise koise de, in the book of remembrance. Itu karne jiman jon bhal kam kuri kena muri jaise, tai khan laga bhal kam khan to sob to hoile book of remembrance te likhi dibo. Jodi apuni aro moi bhal kam kura nai, bhal kam kura nai, book of remembrance te bhal kam napabo to. Hoile bi jodi apuni aro moi para bhal kam kuri kena rakhise, jinda thaka laga somai te, mura pasote, Isor to khulibo. Hey, apni itu din te iman bhal kam kuri kena ahise to. Itu din te iman bhal kam kuri kena ahise to. Itu ami khan book of remembrance, ami khan ke yaad dilai dibo. Aya, ami prithibi te iman bhal kam kuri kena ahise naki? Hallelujah. Itu kotha ase de. Praise the Lord. Book of remembrance will be open. Itu khulibo de. Aru ami khan 4 te saise koile, itu John chapter 12, verse 48. The word that I have spoken will judge him on the last days. The word that I have spoken will judge him on the last days. Ami jitu Isor kotha koise, Isor koi ase, ami jitu apni ke koi dise ami la kotha, itu last din te, last din te, itu Isor kotha toh ami khan ke khuli kena judge kuribo koi ase. Bible, which means the word of God, the Bible, the scripture, itu Bible toh itu khulibo pare. Khuli kena Isor para tate ami khan ke sai kena, "Hey, apni toh bhal ase. Hey, apni bhal nai. Ami la kotha mana nai. Hey, apni toh thik ase, manise." Judge kuribo koi ase. Itu Bible tu loi kena, in the last days, akhri laga somai te, Jisu laga age te ami khan kita khara kuribo. Itu laga somai te, Isor kotha para judge kuribo koi ase. Itu karne ami khan kita Matthew chapter 7 verse 21, 22 te ami khan puri ase. Tate koise, Isor tu koise, "Yeah, depart from me, you workers of iniquity." Ami la kotha namana, Bible te nathakia, jai jabi, norok te jai jabi kobo koise. Ai Isor, Isor, ami toh apni laga servant ase toh, ami toh apni laga kam kuri kena ase toh. Isor kobo, apni toh Bible te thaka nai toh. You workers of iniquity, lawlessness. Isor laga kanun te, Bible te thaka nai. Go, jabi. Jai jabi, norok te jai jabi. Bible para judge kuribo koise. Isor kotha khulibo toh. Mura piche te ami khan Isor la age te khara kuribo na. Isor la kotha para ami khan ke judge kuribo. Isor la kotha khulibo. Hallelujah. Itu dangor kotha ase de. Aro fifth hole ami khan ketia itu Revelation chapter 20 verse 12 te ami khan age te purise. The dead were judged out of those things which were written in the books. Which were written in the books. Kitab te ki likhi di kena thakise, itu hisab te apni aro moi ke judge kuribo. That means the book of deeds will be open. Ami khan ji kam kurise, kam kura laga record book tu khulibo. The book of deeds, apni kam kura laga kitab. Hey, apni prithibi thaka time te apni enika thakise. Apni jonom kura pichote, mura tak, jonom para mura tak, apni to enika thakise, enika kurise, enika thakise, enika saise, enika te jaise. Sob to hole apni laga kam, ami laga kam, itu sob to hole to book itu khulibo koise. Itu to ki laga kitab ase koile to, itu apni laga kam, moi laga kam, tate ki ase, ami khan ki kurise, sob tate likhi di kena ase. Apni prithibi te ki kam kurise, bhal kam hobi, biya kam hobi, chor kam hobi, dharmik kam hobi, kam kura khan sob, itu ga mongso pura kam kura khan sob, itu the book of deeds, kam kura laga kitab te likhi di kena ase. Bible te koise, likha nishina, yate koa nishina, mura khan, and the dead were judged, mura khan Isor para faisla kuribo koise. Which were written in the books, which were written in the books, kitab te ji likhi di kena ase, itu hisab te koise. Apni la kam kenika ase, ami la kam kenika ase, itu nishina judge kuribo. Ami khan ketia Matthew chapter 25 verse 34 para loi kena 46 puri ase, Isor to koise, bhal manu khan ki koise, "Well done, my son, well done, my child." Ami bhuk lagi kena aha time te apni moi ke bhat dise. Ami bimar hoi kena thaka time te apni moi ke saise. Ami jail te thaka time te apni moi ke visit kurise. Ami alohi hoi kena birai thaka time te apni moi ke welcome kurise. Ami dukh pai kena kapra nathaka time te apni moi ke kapra dise. Well done. Well done. Apni bhal kam kurise de. Apni laga bhal kam in the book of deeds. Itu bhal kam kura laga kitab te likhi di kena ase. Aro biya manu koise, "Hey, ami bhuk lagi kena aha time te apni moi ke khabole eku dia nai. Ami alohi hoi kena, stranger hoi kena, phalai phalai bera time te apni moi ke welcome kura nai. Ami bimar hoi thaka time te apni moi ke ahi kena log kura nai. Ami jail thaka time te apni ahi kena log pa nai. Ami kapra na thaka time te apni moi ke kapra dia nai. Ami dukh thaka time te apni moi ke modot kura nai. Depart from me. Jai jabi, jai jabi, jai jabi. Apni biya manu. Biya kam kura manu. Jai jabi. Norok te apni laga jaga. Norok te rakhi di kena ase. Jabi. Ishwar to kobo to. Itu koi ase to. Itu koi ase to. Itu pura. Apni laga bhal kam. Ami laga bhal kam. Ami khan prithibi te ki kam kuri ase, itu khan sob to hoile, itu the book of deeds. Bhal kam hobi, biya kam hobi, tate sob likhi di kena thakibo. Itu khulibo de, itu khulibo. Last to hoile, ami khan ki sai ase? 2 Corinthians chapter 5 verse 10 de, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he had done, whether it be good or bad." Reward. Last hole reward. Ishwar la age te khara kuribo. Mura piche te ami khan Ishwar la age te khara kuribo. Etu piche te book of life to khulibo. Ha. Aru book of remembrance ami khan bhal kam kuri kena aha khan sob yat dilai dibo. Bible para khuli kena judge kuribo. Aru bhal manu hobi, biya manu hobi, apni laga kam khan sob likhi thaka the book of deeds to khulibo. Last hole reward. You will receive a reward. Apni bhal kam kura, bhal inam. You will be with me forever and ever. Bhal kam kura manu khan ke Jisu tu kobo, apni tu hole ami logote hodai karne thakibo de. Aru biya kam kura manu, reward, apni tu hodai karne Saitan logote jabo de. Two rewards. Duita hi ase. Last hole reward to dibo. Lo, apni laga bhal reward, ami logot thakibi. Lo, apni laga biya reward, Saitan logote thakibi. Duita hi ase de. Last hole itu ase. Itu pura mura piche te, itu to hole ami khan par kuribo na paribo, face kuribo. Prithibi te ami khan polabo paribo pare, hole bi mura piche te Ishwar la age te ami khan polabo na paribo. Ji hole bi last hole reward to ami khan lobo lage. Reward to pabo. Itu hi ase de. Itu pura after death, mura piche te ki hobo? Bible te ami khan purise. Itu nishina ami khan hodai din mon te rakhibo aru yad kuri thakibo lage. Mura piche te hosa ase de. Mura piche te ami Ishwar la age te khara kuribo judgment seat te. Aru book of life to khulibo. Apni la, moi laga naam to sabole ase. Utu yad kuribi.